Felly yma yn Vlorë, tu allan i'r balcony enwog lle datganiwyd annibyniaeth yn 1912. Edrychwch ar Wikipedia, unrhyw beth fel yna, welwch chi'r balcony yma. Dyma'r unig hen adeilad sydd yn y dref i gyd. Hynny yw, mae popeth arall yn newydd iawn. Mae'n eitha tebyg i Abertawe. Mae chi mynydd mawr na sydd yr un fel tu ôl i Port Talbot. Mae chi trath hyfryd a'r prom neis iawn, datblygu fyna cychod yn mynd i'r Eidal. A dyn o flaen fi wedyn, mae'r ddinas newydd, lle 5,000 o bobl yn byw yn Vlorë pan datganiwyd annibyniaeth yn 1912 dros 100,000 nawr gyda prifysgol. Felly argraffiadau o'r daith, mae wedi bod yn ffantastig. Pethau bach a pethau mawr, mae sbwriel yn broblem, mae pobl yn twlu, mae'n credu ba angen y byd cael gwared y proteli plastig. Mae nhw'n bla yn bobman, nid jyst yn Albania, yng Nghymru hefyd. Felly, ceir bod eisiau ni cael gwared o proteli plastig. Mae hefyd, mae angen... Mae tîm bach fel bethau Andrew R.T. Davies a cynghorwyr Good Old Boys Ceredigion wedi cael gwared o'r holl planning sydd be maen nhw eisiau, a holl red tape. A dyna'r hyd y hewl o Tirana i Sgoder. Mae'n dach chi milltir ar milltir o garages, pobl yn golchi ceir, pobl yn gwerthu dodrefn, restaurants. Mae fel sa'ch chi'n gyrru o Gaerdydd i Abertawe ar hen hewl A48 a'r holl ffordd Abertawe i Gaerdydd, ond dach chi dim un milltir gwag, lle o pob un ffordd, dach chi siopin y tai ar un stribed, so dim yn datblygu'n bellach na hynny. Felly mae hwnna'n broblem planning. Fel arall, lle hyfryd dwi'n teimlo, gytrefol iawn mae'r dynion i gyd ar un taldra fi sy'n neis. Mae lot o jyst yn braf, jyst gweld boes yn seiclo. Dim ond achos mae'n ffordd hawdd a rhad o teithio gwmpas lle. Felly lot fawr o hen boes yn seiclo. Pawb gyda'r bagiau bach fel hyn fel sydd hyfu. Weld i'r rheina yn gyntaf yn dod yn Ewrop. Fi'n credu yn Ljubljana, fi'n cofio. Falle Zagreb, a mae'n hwnna'n ffordd neu Prague. Mae'n ffordd braf iawn a call iawn o gerdded y gwmpas y lle. A mae dynion fan hyn i gyd yn gwybod, ddim yn pwff bag fel y pobl yn galw fe pan ni'n dechrau dynyddio'r bagiau yma. Mae'n jyst yn ffordd call i gael y walet o pob dim. Mae'n braf i weld. Cwn, lot o cwn stroi yma. Maen nhw'n cysgu ar hyd y lle, bola heilo. Ond yn dod mas i wneud lot o sŵn yn nos y cerwch chi ar y hyd. Maen nhw'n gyd i tagio, felly'n amlwg bod y cops a pobl yn gwybod amdani nhw. Ond mae chi'n gweld nhw'n croesi'r hewl yn Lingdi Long, chi'n gweld nhw'n cysgu ar y sgwar. Hyn oedd y prif sgwal fel yn sgwal Scanderbeg yn Tirana yn cysgu fyna, ond maen nhw'n bobman. Felly mae yna broblem fyna. Dyw pobl ddim yn tipio sy'n braf, chi'n mynd i brynu byd o fwyd, ond costio 600 lec, sef rhywbeth fel 3 pint, a that's it, sim disgwyl tip na dim byd. Mae'r pobl ifanc i gyd yn siarad Saesneg i ryw raddau yn ei gilydd, ond sicr, pryd chi'n mynd unrhyw le mae tourist yn mynd i fynd, maen nhw'n gallu siarad Saesneg, a Saesneg ydy'r ail iaith. Dwi'n meddwl bod rhai falle'n siarad yn arbennig yn arfordir yma, yn siarad Eidaleg. Mae'r hen bobl, neu pobl oedran fi yn sicr, ond nhw'n pigo ran teledu a radio Eidaleg yn y cyfnod diweddar. A chi'n gallu pigo lan radio Albanig, Eidaleg heddiw, pigo sy'n lan yn y car yn drifo lawr yma. Yn Saesneg ydy default. Mae pobl wrth gwrs yn meddwl bod fi'n wrth yn nyta yn trio siarad Albaneg dan nhw. Dyn nhw'n cweit yn deall pam fod fi'n neud e. Mae'n handi achos mae'n cyfod, mae'n bobl sydd ddim yn siarad Saesneg yn amlwg, a mae'n help am nhw'n deall at a fi'n ôl. Mae da fi clip o fi'n siarad mewn service station yn Albaneg. Mae'n ferch, trio neud y pwynt bod fi'n gallu siarad Saesneg. Ond mae hwnna'n eitha diddorol neu trist neu beth bynnag, ond mae'n ei sens yma Saesneg yn iaith. Maen nhw'n gweld, mae'n teimlo bod Albaneg yn iaith bychan yn dy fe. Mae 6 miliwn o siarad wedi gael. Maen nhw'n bobl croesawgar. Mae'n rhad yma, os chi'n meddwl dod am wyliau yma. Mae cappuccino yna'r gaid sydd â fi. Mae'n costio ar y mwyaf 200 lec. Sef mae 100 lec yn pint 80 euro. So mae 200 lec yn rhywbeth fel pint a hanner am cappuccino. Dyna un drud fel arfer chi'n talu gwerth pint am cappuccino. Gewch chi pryd neis o fwyd, ges i yn Tirana, ges i tafe fel yw dish traddodiadol. Oedd yn neis iawn gyda afi a pupur a chili a tomato. A oedd hwnna'n a dyn salad da iawn. Salad pentre yn galw fe, a cwrw, gostiodd yna fi'n credu rhywbeth fel 6 pint. Oedd e'n hyfryd. Felly mae pethau'n rhad, mae wedi talu llety bryd ystod, mae'n mynd dreifio lle, penderfynu lle fi'n aros, a fi wedi cael gwestai fyna am rhywbeth fel 30 pint. 25 pint, 35 pint,
dim mwy na hynny. Dim efo brecwas, beth ots. Oedd e gwesti Jolly, dyna oedd enw'r lle, yn Tarana, Tri Jolly. Oedd hwnna'n costio rhyw fel 87 pint, dwi'n meddwl. Ond hwnna'n 2 noson yn cynnwys brecwast. Ond mae'r llety yn rhad. Chi'n gallu talu fel 30 pint yn noson i aros, sy'n gret. Mae gyrru yn bleser. Mae'r hewlydd yn wag. Meddylwch am Gymru heb Lloegr drws nesaf ddi. Dyna Albania. So mae loads o le ar hewlydd. Mae hewlydd yn dda. Mae nhw'n tarmacio neis. Yn y trefi, falle gewch chi bach mwy o potholes. Beth bynnag, ond dy ddim byd i fixo amdano. Felly mae gyrru yn bleser yma. A mae hewlydd yn gael. Mae yna toll byrth yn Macedonia. Ond dyn nhw'n llawn fa 50 cent euro felly. Lot llai na pint. Felly oedd hwnna'n iawn. Ti'n meddwl, beth arall sydd i ddweud yma? Slippers. Mae sliders neu slippers yn thing yn Albania ag yn Macedonia. Pob gwesti neu pob apartment yn aros gyda yna slippers i chi wisgo. Falle bod yna'n wir yn y Balcans gyffredinol, dwi'n yn gwybod, falle bod yna'n thing bod chi ddim fod tynnu gwisgo sgidiau yn y tai, sa'n gwybod. Ond oedd hwnna'n ddoniol bod pawb gyda hwnna o gwmpas y lle. Yn pob lle dwi wedi aros. A dyna ni, dwi'n meddwl. Os chi'n meddwl dod fel, dych chi ddim yn mynd i fynd ar wyliau Cosofo, mae'n mynd am gwyliau Cwmbran, neu mae Pristina prifddinas Cosofo yn salw, a mae'n Vlorë, a mae'n anodd ffeindio chwarae o gwmpas. Sim lot yna. Mae werth mynd jyst i weld y lle, falle ystod ydych chi. Mae Prizren yn de Cosofo yn bertach, mae'n hen dref yn bert. Mae'r gweddill bach yn salw, ond mae'r hen dref yn bert. Mitrovica, lle y bont i'r rhannu rhwng y Serbia a Albaniad. Dyna gwir, oedd hwnna'n bertach na'n disgwyl, yn bertach na Pristina. Eto fel rath o Cwmbran, ond oedd e'n mwy llywyrchus, ac yn deimlad braf yna. Oedd ochr Serbia yn mwy llwm, ond dwi'n mynd i weld na'n arbennig. A mae Kosovo yn salw o ran. Mae Kosovo i bob pwrpas yn un Polen mawr gyda mynyddoedd o gwmpas. A dyn Kosovo Polia, ydy'r gair o Serbia yn sef maes post-Kosovo, so maes ydy fel tir agored, fe lle mae'r gair Poland yn dod, felly maes ydy neu tir agored i ystyr gwlad Pwyl. Felly, ond achos bod dim planning, a mae basically Andrew R.T. Davies a King Cyngorwyr annibynnol Ceredigion i cael planning holl mates nhw. Ond mae'r holl ffordd tua 40-50 milltir rhwng Pristina a Mitrovica, ond a tai a just boes yn golchi ceir neu garages neu restaurants neu siopau dodrefn neu siopau teiars neu rhywbeth. A mae hwnna'n yn salw. Ac yn araf, mae'n araf. Mae hwnna'n dod i hewlydd newydd nawr. Mae Macedonia yn mwy trefnus, ond nhw'n derbyn cardiau. Cash is king dyna Albania. Dyn nhw'n offi cardyn. Dyn nhw'n deall pan bod chi'n rhoi cardyn. Felly mae rhaid i chi ar cash yn Albania a Kosovo. Macedonia oedd cardyn yn mwy normal a derbyniol. Ac oedd fatha mwy o drefn. Ond falle os dyn nhw'n mynd i cael rhyfel fel gath Kosovo 90au. Ac oedd y Serbiad wedi bod yn tan fusoddi yn y rhanbarth ystygawdau. Yn Albania, wrth gwrs, oedd hi'n dan Hocha. Dyn ffiaidd iawn. Fes iawn yn geddfa bunker yn Tirana, dangos yn poenydio pobl a llysfeinio'r bobl. Felly falle bod yna agwedd gwahanol at awdurdod fyna, a mae'n goffa mwy o dalan. Dyma ni, dwi'n dangos chi. Dyna prom yma yn Vlorë. Felly i feddwl, pam datganiwyd annibyniaeth, canrif yn ôl, just ar ôl hynny. Oedd yw 5,000 o bobl yn byw yn ardal yma, yn y dref yma. A nawr mae da ni prom. Galle Abertawe wedi bod fel hyn, mae'n syndod o chweithus, o'n i'n poeni falle bydde planning wedi mynd o'n rhemp, a bod pobl jyst gallu adael i beth maen nhw'n moyn, ond galle fod yn lot gwaith, a petai chi'n meddwl dod mewn wyliau trath a dod ar teulu. Yna, pam lai. Mae'n lle braf i ddod. Does dim trenau mwynhau o gwbl yn Albania, felly os chi'n meddwl chi un llogi car neu mynd, mae'n siŵr lot o buses i gael. Ond mae'n cyntaf o Hydref heddi a mae'n 25 gradd. Mae'n boeth, mae wedi bod yn hyfryd trwy'r wythnos. Yn ôl y boi'n siarad y ddoi yn Skopje. Dy'r tywydd ddim yn troi nes tua cyntaf neu dechrau mis Tachwedd. Felly mae'n le da i dod am wyliau. Ges i flight Wizz Air o Luton 25 pint un ffordd gyda just bag yn cymryd yn 75 yn ôl.
Felly mae'n rhad a wedyn byddwch chi allan yn rhad. Hynny yw, os chi eisiau mynd i mynydda, mae'n lle greit. Aled yn ffrind i bod yn neud hynna. Mae'n jyst mynd i treithau yn greit am hynny. A mae ardd yn gysfeidd y stwff fel hyn. Felly, mae'n pam lai. Hynny yw, mae'n 10 mlynedd bydd yn wahanol iawn, sy'n ni'n meddwl. Felly, os chi'n meddwl mynd, mae'n tip yn bach wahanol, yn dyn chip, unwaith chi yma, gyda popeth, chi'n mynd i fod yn nhw. A golled mawr, dwi ddim peidiwch meddwl bod e dal fel enw hocha. Mae dyna'n un beth mae pobl yn prydenswyl gwybod am Albania. A falle beth eres, dwi ddim fel yna. Yr un beth falle i orffen gyda, y golchi ceir yn thing. Fi'n mynd deall, o'n i'n meddwl bod jyst boes Albania yn dod i olchi ceir ym Mhryden achos bod e'n rhyw ffordd syml o hawdd yn cyflog. Ond mae yn Albania a Cosofo yn golchi ceir. So chi'n mynd i dref tua mae'n Aberystwyth, tua hanner dwsin o lefydd, o leia yn golchi ceir. Pobl yn hyd y hewl mae pobl yn golchi ceir. Mae'n pob garage bach mae yna bobl yn golchi ceir dar llaw. Dim jyst beth yw'r... Mae'n amlwg bod e'n thing bod pobl jyst mae'n golchi ceir trwy'r amser yn Albania a Cosofo. A dwi'n cweit yn deall pam falle bod smwr fach i gael y car, dwi'n gwybod. Ond so mae'n amlwg bod nhw'n dod i Brydain yn gweld mae hwn yn rhywbeth ni'n gallu neud. A falle maen nhw'n credu bod pobl Prydain eisiau golchi ceir mor aml a pobl Albania o'n i ddim. Ond mae golchi ceir yn thing. Dyna ta beth. Mae hwn yn hyfryd yn dweud. So dyma di rhan o'r porthladd yma llongau fel i'n dweud yn mas i'r eidal o fan hyn hefyd. Ond felly dwi wedi cael trip bendigedig, dwi'n mor werthfawrogol bod fi gallu cael y cyfle i wneud hwnna. A jyst gweld fel ni wastad eisiau gweld, wastad y diddordeb. Mewn 10 mlynedd bydd y lle yn sicr yn wahanol, 10-15 mlynedd dwi'n meddwl bydd e mwy lliwyrchus. Dwi'n meddwl eithaf goddi wedyn Cymru o ran llewyrch. Achos hynny yw, os chi'n gallu gweithio rhywle fel digital nomad, pam ddim gweithio yn Albania lle mae'n rhad? Mae tywydd fel hyn ar y cyntaf Hydref. A yn y gaeaf mae dyn nhw eira, pan mae dyn nhw'n llefau sgio i gael yn y wlad yma. Pam aros yng Nghymru? Mae'n her i Gymru, dyn ni'n gyda'r problem. Ac ar y funud, mae lle yn lliwyrchu achos mae dal dyn nhw y baby boomers yn hwyrach ymlaen dyn nhw, so mae boblogaeth yn ifancach fan hyn ag yn mewn gwledydd eraill. Mae hwnna'n mynd i newid mewn 20 mlynedd. Ond dwi wedi mwynhau mas draw, dwi'n mor lwcus bod fi'n gallu mynd na. A dwi'n mor lwcus bod fi ddod yma hefyd i gweld lle. A dwi'n meddwl mae'n 10 mlynedd falle. Pwy falle bydd Cosofo yn rhan o Albania, dwi'n meddwl dylse fe, a dwi'n jyst rhoi Mitrovica neu gogledd Mitrovica, Serbia'n cael ei mas o ffordd. Y Serbia dal yn cydnabod Cosofo, pan ddim jyst ymuno un o'r ddau wlad. Dwi'n meddwl falle bydd Macedonia yn aros yn un wlad, mae'r Albaniad efo tryncod gogledd o'r llewyn, ond dim yn ardal mawr iawn. A maen nhw i bob pwrpas yn annibynnol fyna yn pob peth dyddiol. A falle bydd e'n lot o drafferth i cael gwared o'r wladwriaeth dwi'n credu yn dod i ben. Felly mae Cosofo falle yn mynd i ail un o'r gen i weld. Ond tan hynny, gobeithio bod chi wedi mwynhau'r fideos bach yma, y hael fyna, sori. Os chi eisiau byth dod i Albania a Cosofo o Montenegro, rwch ganiad i fi.